Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo kawan-kawan semua, hari ini kita coba mancing ikan betok atau ikan papuyuh. Untuk lokasi kita di belakang rumah aja teman-teman. Untuk umpan kita menggunakan gandum yang dicampur dengan nasi. Oke, tanpa basa-basi teman-teman, kita langsung aja mancingnya ya teman-teman. Saksikan keseruannya ya. Strike lagi. Strike lagi coy. Oke. Nice. Udah. Terlalu ke sini ke sini. Foto ya.
besar. Sekali. Apanya? Yung kata-kata kali itu gugur. Iya. Ini dia nggak kalau masuk ke putih-putih. Ada lagi gimana? Jangan lepas. Jangan strip lagi. Oke, strike lagi kawan. Jatuh. Oke. Aduh. Karena ikan sepat, cuy. Oke kawan, sampai di sini dulu video kita hari ini karena harinya hujan kawan. Dan angin juga cukup deras. Ini hasil kita hari ini, cukup buat makan. Nah, oke, sampai di sini dulu video kita mancing ikan betok atau ikan papuyo hari ini. Semoga bisa menghibur. Next nanti kita mancing lagi kawan. Semoga videonya bisa menghibur kalian semua. Jangan lupa bantu
subscribe, like dan komen. Mantap.